Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba John F. Karshiying nekasngi ka arpusantrik ubanay kala lingkot arajar arpulay nakaliang ki khon ki hajar ka hima menlin ulalej ban yekendo yu executive member ka Khasi Hills Autonomous District Council ubade yu in charge jong ka ilaka East Khasi Hills uba Jamborwar ban budin halor ka shiti bara pateng hakabayadai bat kumno man penbej bat ruban penjanai ya ki kenram neki ain trekam hapo ke hima melim uba John ulaong ban kapor shakapor kilalej ban dawa bat kenturu ya ka district council ban pentrekam no ya ka ain jong ke hima melim ar hajar henyo henrei kani kala susakut kumju ulaong baka kinhon kala panru ka jing pensai halor kar kom trekam bat ka kam jong basan ki menteri ki lingdo baki dai ban le ka ilaka in charge ilaka East Khasi Hills ba Jamborwar I am in charge di sobat oba ngilai nakaliang ka jami kumki khun ki hajar mo ngila don teng bang soi kumba khatsan kan rewot ni kampani andum me boro ngiri le chot ka to anbot bat kani ga jingli tasi kan jing budin halor kita kisti ke bang la pate la bul tli kisti ke bang pa ha ka bedi bakani ka kumno bat bet ka kundom kanam po hima mali te nakapor skapor ngila le mo ban penbet ban dawa ban kentu ka pa di council soba ban amen ni ga jo ka hima mali ko ba arajar nyo te khadu kharwai ngila hab ban penkre no hi daladi ya ka ga ya kini ki kom penkre ha ka bang ngila mo kanu ko kani ga existing provision kani ga provision ko ba iterwa ke section hamni ke je pakalah ni bin pebin gila trok ni kala jerong ni ko mo te ga sobat omba kani ketika sindengkong le si ba don ba rak ni ngila ICT tengru ban karpat ya barok ki MDC jo ke mameliam ban soba ban lum ni ga jalang ban ya keren ni te nakap jung bon kam jo ki na ga ga daw ti ngila kentu yo iam ilaka la da long ni am ban kalen jo bon lum ki MDC jo ke mameliam la da bakla ki don ko baksan MDC amali bani keren ni kini nomor kani ka constitution ni keren ni constitution ni India ni keren ni ka LP ni keren ni ka partai berkoi yo put usam ni keren ni ka akeh mamali kani ka kata i kata ka LP kani ka don ka benta ka phalang sa kata ka put usam baro te nasomat oba hakani min kot na skwa nong fi ba ngi la bori di dak saw ki kita ki cintowa ka ban kong kalong ban wengno ikin tin appointment nomor kamde ka appointment pan pendal kambe daga kentin confirmation so ba pagkama ni ba ka yung bishar ba jrong tu ba khli du ka spumput kila i chicken talk tiba kata mat yong ja ka chai penri jisa ki body council la twin penbet nado ki por weng no igni ndai teng teng ka ji subas niu apa de council bagi hima te matang isham de gani ka ni ka pa bagi di weng no igni ka kentin appointment ban pendal kam da kentin confirmation Mampu pelong election. Kelayakan, kelawan ke election code of conduct, kelawan ke election commission ke bakunia. Dia ni kalau ke district council, kalau dicuba we katarik, kalau katarik, kemudian terwa, kesini kong, benai tayo benai kong, benai katwe. Pimpelong yang kerawar mana ke kam juga district council ke di ben, I notice big ben long kerawar mana. Tak kata layak deh. Ni buru ke jeng terwa ba, but nilai buru ke jeng terwa badi ban penbet nyo ban penbet ya ka jing don long dikot ha ka ekstip dobar jo kisma ila bu e gani jing karpa hangi kala dei ka por hapo ka hima meliam ba kanum don shu bakin don bentalang kirang basnong ba khamtam ki ki no sinchara na po ka na temri boy na rilom nani gila don pa ki no sinchara tika basa mata kalau berperungi kita don kidal boleh ki perungi kita dengan sobat omba min saya keren kata kapot ndai kala dei kapot bagi no secara na temri boy ki rangba snong proportionately kin don hakan ni extra doba ni laf kadang ruang ni bagi don ki hima apa hima seorang nalor ki menteri ki don ki sambut ki budget ko doba hima ki bolong ki dekat juga extra doba kibi himar kita nak tahan dan pet hai majirang kita masuk kita nak pet iman akhlak saudara kita nak tengok orang kita di kiki
ngasomat kedau hangi ba lada kadon kanu ka jing ketok ba lada kadon kanu ka jing ketok ka bomdon ti kaladan tang jing penkela ya ki elektor apo ka dis council apo himamali house nem sapura na ka jing dawa jing ya apply ko baki kwa ban ki elektor te kam de ka ban ong ba ani kan mlan penkela ti justo lada le tang te house apply house sapura idawa apo dis council ka tung ka commission kata ka commission ka recommend ka khala kalau nadu sampu pra ka don ka recommendation hadu menta kilampa le halor ka jing ai jing mut jong ka commission jong ka desa council ka baterwa ba dei ban penbek mai kata ka commission ka pediang ni jing dawa juga dia apply tekani ka desa council ka dibentung ka commission ban pediang ni ban pensyang kan loga awareness kidal ki hima ladon ni kan ka procedure of conduct of apa rule hima melim ladon ni ni hendai ngimpat dan ru kanu ka jinga keren ka jinga tak ro ni nila terwaru bahkan don kerta song thai kan ni kan long ke ka pakinya klik banyak keren nomor kadang kata ka jinga ti store hadu pandai te ngasgo te ladang iong gade ka ban shubo kom dan jingkit clear ke te hadu dayap kalau andrai ki bakit ni kakam ladang iong bangin kwa ka hima ka ba im ka batrai kam la hab bani perkat sani bha ban dan ka rta shong thai tingi truwa rta shong thai ba nya post dem ya barok ki no sencha do rong bas no semra barok ke gini kino khendiat ni boro ka jing truwa ba ka di bendan ka provision ha kali ka ak keban batai ba lada terli kesuki usim kin pendap ya kesuki hapok lai po hapok lai benai lada yo MLA MP hapon pendap hapok anru benai ke kesuki ya pendap ya ni hapok lai benai tingi bor ke sing terwa ba ya kirang ba snong sudah terli suki rang ba snong dibin pendap no ta hapok si benai din kam snong bu da kaslam pimbu acting te kata ka wara hi gitu ka political influence hang ni ni terwaru ba lada kat ni poro ya pertama jai pendri kan ni ka ka bangi keren menta ka kade ka bomdan kam balik sa Amit Shah ka bomdan kam balik sa Home Ministry kam tip yo ko histar ndrai yo hangi balai ya ka election do sim ban scam kam wan la ka notification to governor kumba kalau menta ngila penher kan daladi ya cai pendri ri chong ya kan ika identity nama habang ipek ini jing senja ngam keren siapang burio individual na keren habang keren usiam ngam keren individual na keren ya kan ika jing senja kumnu bakari ka kamram jungi ban ra ya kan ika jing senja dekat ka dis council ka bakwa ban yu kidim chim kia baka confirmation ka notification ka devan wan no governor kumbalo mata ni underscreen an ka devan yakendo man ka sauna mo ka system nila terwaru ba ban penbek ini kentin sanat mai sanat ini kentin bawan no por pareng lalai kumdu idang baksa ini kentin sanat kadi pendon pe ka certificate of election lali ka certificate of being elected mo rabashno te na try kata ka sanat ka penbek no te nila terwaru ba namar ngioi ka jinglong acting kren sange ani po himamalim tingi terwa ba kadi bendan kawai ka tribunal hani ki jutung hi po sa council ka tribunal ta makata tribunal ni terwa ba di bendan bik dak ini ki na pedeng gini ki san sa kli ikma kabut chumut kini jet para maki bahkan lat ki jinglong dia namar tang sekolah isi kawan boy ka parti kabut ki ben mixi once away kutas ki no kini kendiak ki cinterwa nila terwaru hangni bahkan dan ruka kejimbatai ke basyai lol sinyang benhai kumnu banyak keren banyak penyak sinyang benhai daka hima kumba kalau mata sinyang benhai yelum haidong yelum haislong kamdan kejimjunti mo te ladang perhat ya kan yut kaniar ka senrum ubang ni hab yakit mo kisnong halai jong ni jeng la ki yelum sinyang atau kemudian ke hima man perhat ini ngalabu teng ke jingkli balai ka seng sama pelun maulai kan hakki marwai ya tu ya kata ke marten balai kemudian ke jingkli jo ke hima berkoi ban ya keren ni mo
banyak keren hangdu banyak kecaka banyak tiada kadi banyak keren dari hima yo te kamta kadon kam senyang benhei banyak keren ni te ngila terwa bakadi bendon ke jim batai syai ke ba kekertan sekretariat ban urang badong ya ke ba 4 don hadu ini kesi jing sha la pan appointment ni siap to yang apon kam like por di yo nya kedo yem di yem mi long ba insara ya ni hakamat ka komiti ngala kentu berpat i bangala item ke sitiru bakin ya lum ke MDC jongka Hima Meliam kita bakat sangut ke MDC Hima Meliam MDC pada Meliam mereka berpala kalau mo lara ka parlimen ka syong darbar bonsi mene kerana ke constitution dari India ngagam pat ya so bagi MDC jongka Hima Meliam kini syong darbar banyak tadi gini kani ka jongka Hima Meliam bagi ke constitution juga jomi ikon ke ajar ni buat Hima Meliam Ijing tu kok kebobon akan ikaat di kermen, ia mencari long sah, mo forward yang ni tu, siapa ni ka existing darbar, di open source ba ni nak berkerja, bani usim pura, di ai bandawan usim pura, ban keren boleh ngaruh nang pensengau, ba habakut kan bakal himaru, kapoi biar ni discount, kita maki, kita legislate, kita pass, ia akan ikaat, mo, hak itu keluar house, nampak caranya. Tengah so jing sha kadang kecil kecil ini ke MDC boleh ni lah terluar bakal dibendon ke dapat hawan jauh ke Hima Meliam kawan long aspa tam kawan kuntup yang baru sapu perangut tinggi menteri yang lalu suim kan kuntup kau makan dai pungut ki orang basno kan kau kecing he karat mo ada ka kum karat mau bu kadang nyopo snong ropo prasno Tapi kini tak armut rawat snow kami ham, no. Di terkum kecil hek kegarat, tinggal terwaru begindon ki hakata kata wartawan, kini bendon ru kumba kan armut ki basusi, no. Parlimen gidon kan armut, rajasabha gidon kan armut ki basusi, MP, di hangniru dan kam ka kan armut ki basusi, naman kini ki riu sampang, kini ki pridar, no, ki riu sayan, nila terwaru ba ka armut nak senjuk seng samla Hima Meliam bat seng lokumi kita bilang gitu kan jong kata kada obat hawan kini kada obat hawan kini kendo man ka sauna kumbalo ka district council ka assembly ba parlimen kini kendo man ka sauna te kan don ka jing batai ko niya ka function ka role ka responsibility jong kini kada obat hawan nila buru ka jing terwa ba ka dibendon syai ka jing batai sepang ka function jong kada barat Ngir ngiyo jing jo nang ni mutai ba kidan ki dobara kim julum doba lani ki don ki menteri kim lum ni ka dobar kur lani ki don ki lingdo kim lum ni ka dobar kur kini kilom ki wara ka jing dum ha ka sinsha kara joka dobar te ngilaburu ba ka dibendon da kapor ka tenio limit kamot ngiterwa ba kini ki balong ke bangi ong mo ki minister menteri in charge lani ki member in charge namang iterwa bagi wei kwat ru kira basno bagi wei kindrung lang haka ekstu doba telada nama ka shong ka ching tibet de mun shong bangade ko nga menteri ngan long tamanga menteri in charge ya ka perthai ka kelap tulun kadang kam lada kidei ki betibet kita kin shinti ka no to nyumai kata minabu ba namar kidon hadu sapu prangut ki bahra ai bakan long by rotation man ka arsna kini bujri mo kanondon kata ka basu basu batsa tang wei du a nila terwaru ba hakajaka kumbaladon ke jinga kanat manakani ke jipso jeki kon samlang hagalak wei kata ka kentin nong penyat stong ti ko wei ka bangi di bensha ni ha ka rikasi jui ha ka khamtam di po Hima Meliam nana batai ti ko lok tan ba hato ngira ne men be kita hije benri kawai kadang tu ladang hidon ka la ka an kanti kadon bedo kita voi bom ding kasi kapan lenti dah bom dan ni kata lenti ni haban imbi kita kibrio tingin habdon kacing syong dor bar ka bakar pang berkat kumno ban sencari kita te yang ta ngingi terwa tau di sub committee ya hajong sub committee ya habahan sub committee mo tundan kunja sherman jo kita ke jai benrio Bakin hapat hapo kanu kasino kasi hapo aja punya kanu saudara no masuk kan sya ki function ju to pasal
ki function ju te menteri do ra ki rule ju ki mo ki kam ki le ka di ben syai ha ka ai ka di ben syai kam dan ju batai ba ki basan ki di ben lum darbar chokra kam dan ju ba lanu ki lum kin le yu ki di ben ai ki hin dia ki di ben batai spangka kendo ko siap jong gari jui ndan ko mata ka darbar nilabu no hamni nomor ba ka ak kadi ka ak bamenta ko ong bade ben lum darbar hima si sejis Hendrai kisiem baka dorbar labun kisiem ke dorbar kimlum ni kini dah haba kimlum ngatibru kadang ka jinjaba ka disi council hadu baka betha usiem belum dorbar hima umlu te kamtan profession ang ni le kumno ya kata lada usiem umlu tinggi labu ban lai nya kata ka kandung kadam ka jimbam syai ba kani ka bangiyo jimut nang te na thain ka rasnong na hima sora hakabaki dadon ka sni ka bakila bu lupa ba nong dorba te kata kalong ka sni nengkong atayo ko nengkong jong bunai kat wei ne khara te lada ka discount ka bu ta provision ka bu lupa ba ka sni nengkong ka tayo nengkong jong bunai kat a ne khat wei ni terwa ba kan long arsi khat wei ba bunai ba nengkong kan long ka wa hima arsi ka dong ka daw ka di nong arsi te ngila bu ni hakabaka ka ta do bar hima kan peskem ni ko budget kan peskem ni ki bar khoi I an ki kanun hapok ai ma ila boru bakari bandon ko provision ban requisition hapro kam ktip kareng ka requisition hapok ai ma meliam ka don ka an ya kan ma do hna bagi ki ya ka do basnong do pen imi ka do basnong halan kra si meliam ka ta kapor si process o ba la da me don si spa ngut ban soi posnong ka riti ya po ai ma meliam ko la don si spa ngut ngap si man lum ni ka do ba toh te kapor ka David mo ka busya tum dan ka kot ka sla ka dan tam te David yang kendu ka an gubot ni dan kam ka provision bandan ka requisition tinggal terwa bala da sans pangut na ki khara sko khara sinong kemot ka dis council kan hapan lum ni ta nantang ila bu ba kan dan lupa ka provision bala da hakata ka si ka bala bu ka dobar hima kam lum ka dobar hima hakalai koi tarik Disember kan issue notice back ke dis council ndan kam mania to si samla shokos ajuba counter affidavit kia cheneng shurung tang ka jing pelupor kalau kuman long ka state government sing ka poi ka por ka long election umla long si mistar em ngam tre long election